Tunia kaja chankhompi, ka Kuki chankhompi ho koma vela gaseidoh nom chu hile, gal le tol lai ahi ti kilhen. Min eidou uvin, eithat uvin. Ahile hiche hin iti dan a hi, eiho le eiho kikah a hi kidouna, kiseiset tona, kidem tona hi ibol jing jing u ham? Phungkai ahilou le jat jat, phung chom chom, jat chom chom kisei jong hijong leu hen, pao kibang jouse chu chelhah khat ihi bou ne. Ma bol lou thei lou a chu, aphung bah kai um thu hin, bou khat tho se chu khat ihiuvin. Sang chun kiseiset tua, kidem tua ahilou le, thil kichu tu ahilou le, kingoh tu kiti ho, gam kichu kiti ho hi iha bol uvin ahi Kuki ten. Chong hi bol tapou te. Chu kaga tepna nom ahiuve. Achujongle, tulai hi media khang ahin, khat touvin, aloipa ham ahilou le, aloinu ham ahilou le, asopi, aunau khat ham ahilou le, lamkai khat toh khat chu seiset nom ahile, personal in seisetna housi hinang, hil jo hinang, phoh jo hen. Chuti lou a, media dunga japi het thei dinga pao chu ama English pao dung pou ahile pao a ti ho vang hi ahithei le bol tapou te. Hiti ho themthem jeh a mi nuisat u hi bou ne. Min ija hen ti uva la masa tadia chu video masan kana sei tan. Min ija hen nang min kathu la hen, min imulen hen iti ahile, min iging hen ti ahile, amasa tadia chu eima le eima kisemtup ngai intin, abana insung, abana ikhosung, abana ibeng sung, abana ilhang sung, ilhang sung bana chu inam sung hung hi ngai, hiche bou chu chu kachi chu ahi ne. Hia chuti lou a, ijat in kiching nang kithem nang jongle, ijat chanpi, ipao kibahpi, ikijuh tua, kiseiset tua, kidem tua lai chun se koima gin le ja ichan lou diu ahi, ti chu ahi. Hichun, gal lai hi in, ene khom tiu, tong tong khom tiuvin, hichu nanga chi keiya ti umlou hel in. Lou ma toh lou ma tong khom hi tiuvin. In na toh in na tong khom tin, kisen, kikhen tumna le loi tum semna, gol tum bolna hi bol pou te. Hiche society phalou ahi ti chu kan sei nom ahi. Jongle, ka video hin bol ho a hin, ka channel a hung lut ho koma achaina lama ga sei nom chu, lungset in subscribe, like, share so hi ahithei le, nagel thei diu le, nin bolpeh jiuvin ti chu katepna nom nahiuvin. Hinla, koi tabang khat chu, hiche ka channel subscribe aga bol jeh a, an neh tui don, atan thei dinga, asum ala, asum holna, apai holna, alou ma tohna, a business bolna, athusei le asahna, abui kha, atoh kha ding ahile vang chun, ama chun tabang ho, aneh ding, adon ding, abui sang chun abol da chun apha in, chuti lou a subscribe bol jeh a hitabang ho chan gei ho chu atoh kha lou ding ahile ahithei chan in, kanam chankhompi ho koma avel vel a subscribe nin bolpeh diuvin, naheng uva avel in kahung tao kit e.